Gloire à Dieu. E vwala, bonzour a zot tou. Sirpriz, nou pena kouran. Gloire à Dieu. E ki nou fer, nou ouver laport laba. Jérémie, ouver laport so kote laba, pa gagn inpe ler. Nou pe met lafnet, vwala, se bon. E malerezman pou video, petet taler, je sais pas. Je sais pas. E kapav mete la, fini mete. Non, ale. Se bon, ok. E sinon, vwala, gloire à Dieu, bonzour a tou. Les nou, nou rann gras a Die ansam. Voilà, Seigneur, c'est dans le nom de Jésus, mon Dieu, je te remercie ce matin. C'est une réunion de prière, Seigneur, notre Dieu. Et Seigneur, notre Dieu, merci, tout ce qui passera après. Nou rekonet, Seigneur, notre Dieu, to lame, to lagras dan nou lavi. E nou anvi dir twa mersi, Seigneur, notre Dieu, parski nou kone, be, enn bon kiksoz pou pase apre, Seigneur. Mersi ankor enn fwa, dans le nom de Jésus. Amen. Ok. Nou pou gagn enn porsion laparol de Die. E sinon ki mo pa pou vreman long, long, me akoz reynion de priyer, nou priye. Petet mo kapav enn tipe, inpe long, me mo va priye enn tipe mwins taler. Sa li arive. E zot rapel, dimans dernie, nou ti pe get enn size ki tre inportan. E se tou dimoun bizin konn laparol de Die. Tou dimoun bizin konn Lezekritir. Alor, mo servi lexanp d'enn lerwa, ki Zozafa. Once li pran lerwayom, once li pran lerwayom, li trouv sa tre inportan pou met bann dimoun al ansegn laparol de Die tou bann sitwayin. Tou bann sitwayin. Nou ti get sa dimans dernie. Mintnan, vinn enn zistwar ki tre interesan zordi, enn reynion de priyer. Fer demars pou konn laparol de Die, se enn demars de nou par. Se enn demars de nou par. Me mintnan, konpran set parol, la li esap nou. La li pa nou, nou demars. La li demars de Die, e se pou sa rezon la ki se matin nou pe priye lor la, afin ki Die permet nou konpran laparol. E avan nou ariv la, les nou get enn verse ansam avek mwa. Nou pa pou ena vreman lekran. E, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Mo pe lir Matie 13. Touzour li bon amenn nou Labib, hein. Matie 13. E neseser tradwir sa isi, non? Neseser tradwir? Zot konpran. Sa va, sa va. Se bon, alor. Se bon, alor. E o ka kontrer, on aurait pu traduire. Ok, sa va. E Matie 13, le verset 19 avek mwa. Donk, mo pa pe lir tou le sapit, tou le kontex. Mo pe lir sinpleman enn verse ladan. Matie 13, 19. Vwala. Alor, Zezi Kris rakont enn parabol, enn semer sorti pou sem bann lagrin, bann lagrin tom dan diferan landrwa, e explik bann diferan landrwa la, explik bann diferan landrwa la. Me ena enn ti trik ki explike la, ki vreman interesan. Li dir, lorsqu'un homme écoute la parole, verset 19, hein, du royaume et ne la comprend pas. Voilà ce qui passait. Et là, le diable, le malin, vient et enlève ce qui a été semé dans son cœur. Cet homme est celui qui a reçu la semence le long du chemin. C'est dans ce parabole. Regarde-moi maintenant. Nou al tibout, tibout pou nou konprann zafer ki bien, bien profon. E sa parabol la, ena boukou rises ladan. Right? Li, mo kapav dir, inepwizab, hein, sa parabol la. Ok. E zot pou etone seki mo pe dir zot zordi. E tou seki nou resevwar de Die, nou pa resevwar li prodwi final. Non, nou resevwar li an lagrin, an seed, an semans. Parski, regard sa parabol la, li dir bien zafer. Enn fwa Die met lasemans dan leker kikenn, e kan li pa konpran, lediab vinn anlev sa lagrin la, sa semans la, pou li fer kwa? Pa prodwir fri. Nou pou konpran taler ti moman. Setadir, kan nou gagn kiksoz de Die, nou pa gagn li lefri, prodwi fini. Non, nou gagn li an semans. E lamem ki sa bizar konsepsion ki mo priye, mo pa gagne. Mo priye pou enn sez, mo pa gagn sez la. Mo krwar ki mo pa gagne. Ofet, non, mo gagn semans. Mo pa remarke ki semans la ki pa pou mwa sa. Nou vinn fer la. Mersi, Zezi. Ok. Mo pran enn ka, mo kav explik sa. Letan Rahab laprostitie, li rankontre bann espion ki, sa de espion ki bann la anvoye espionn Zeriko. Swiv mwa bien. Dan latet de Rahab, sa de espion la, ki Zwif, ki reprezant bann Zwif, zot deza poseser di pei. Zot owner de sa pei la. Me pou sa de Zwif la, zot pa ankor owner. Regard sa diferans la. Rahab dan so latet, kan zot tann Rahab koze, li deklar sa de Zwif la propriyeter de sa teritwar la. Me sa de Zwif la, zot, zot pa ankor vinn propriyeter. Seki bizar ladan, seki enn prostitie, enn payin, konpran ki seki zot inn gagne, zot inn gagn li mintnan. Dan leker sa bann Zwif la, zot, sa de Zwif la, sa de espion la, li ankor an semans, li ankor an parol, li ankor an promes. Me get ladiferans ki Rahab kone zot propriyeter, me zot pa kone. Mintnan, si zot ti kone, vwala, pou konpran vinn zwe enn rol. Si zot ti kone ki once zot inn gagn set parol pei la pou zot, zot deza propriyeter. Non, zot pa ti konn sa, zot. E seki bizar dan listwar la, seki bann payin konn sa plis ki zot. Prostitie la konn sa plis ki zot. Pli tar, mo pou rakont zot, pli tar, pli tar, pli tar, pli tar, pa kone kan. Enn bann rezon ki fer Rahab sap dan sa zistwar la. Enn bann rezon ki fer Rahab, li form parti dan gramer Izrael. Sa la, se enn lot zistwar. Dife, kan bann la inn gagn li, pou zot enn promes. Me promes la deza enn posesion. Zot pa kone. E se seki bann la pa konpran. Mintnan, kan napa konpran Lekritir, lediab vinn anlev li. Li vinn anlev li, zisteman kan li ankor lagrin, li ankor semans. Kifer? De per ki li pouse. Get so lintansion. Alor, sa parabol la explike ki, kan to pa konpran, li vinn pran li. Setadir, kan to pa konpran, ki li pran li. Me kan to konpran, li pa pou pran li. Kan to konpran, li pou les li prodwir fri la. Li bizin les li la mem, pa kapav pran li. Li pran li parski to pa konpran. Alor, sa zistwar, konn Lekritir, bon, me konpran Lekritir, enn lot zistwar, alor. Li vinn enn lot zistwar. Li inportan nou konpran. Mersi, Zezi. Mo met zot devan enn dimoun ki payin, ki prostitie, ki pa Zwif, labitan Zeriko, ki konpran mie ki de Zwif, de espion anvwaye. Enn verite ki bann la pa konpran. Sa se premie kiksoz. Mintnan, mo konfirm avek de trwa temwagnaz ki seki nou gagn, nou gagn dan lagrin, nou gagn dan semans. Ena nou pa konpran, nou dir, mo demann enn sez, mo pa gagn enn sez. Non, to gagn enn semans, enn promes, enn word, kouma nou dir. Regard sa. Bon, mo donn de trwa dimoun ki konpran sa, zot. Ale, to serviter geri. Santinie Romin, li payin, zame li al legliz, li pa konn Zezi. Li kone li gagn. Ale, to serviter geri. Li payin, li pa al legliz, li pa konverti, li pa ne de nouvo. Li konpran ki li gagn. Li al lakaz, li dir, e kan li geri? Li zwenn bann ler ansam. E, sa ler la, li ti dir koumsa. Sem ler, li ti dir koumsa. Sem ler, li geri. Li konpran li gagn. Se seki nou problem zordi, se nou pa konpran ki sa promes la nou finn gagn. Deza, o stad de semans, nou deza resevwar. Mo pran deziem temwagnaz. Bann lafam Kananeen diskit avek Zezi Kris par rapor a lagerizon de zot tifi, enn ta zistwar deroule, kantite argiman deroule avek lafam Kananeen, Sirofenisien, Kananeen, Sirofenisien, enn Sirien. Li ena enn tous de la Fenisi. Payin. Bizar, hein, li bizar. Payin. Non, non, pa konpran Zezi Kris. Ale, to tifi geri. Li konpran ki li finn gagn. Trouve, nou gagn enn semans, nou pa konpran, e kan nou pa konpran, se sa le problem. Konpran laparol de Die, bien tigit dimoun konpran. Mo pran enn exanp. 10 lepre. 10 lepre, 10 Zwif ordiner, 10 Zwif ordiner. Pena nouvel nesans, pena nanye la. Ankor sou lansien alians. Al montre zot o sakrifikater, ofer sakrifis de gerizon. Tourtrel, whatever la, ofer sakrifis de gerizon. Zot kone zot gagn. Zot pa kone. An alan lor semin, zot et geri. Me kan zot resevwar, once zot gagn set promes. E se seki nou pa konpran. Nou gagn tou kiksoz an promes, nou gagn tou. Once se enn promes, se pou mwa. Se pou mwa. Sa le problem. Mersi Zezi Kris. Kan Mari tom ansint, kan sa pregnancy la, sa groses la komanse, kan li komanse, tou kiksoz ena enn starting point, kot li komanse? Je suis la servante du Seigneur. Baw. Se bon pou li. Once lanz inn koz ek li, sa komans. Mo kapav ale on and on, hein, mo kapav ale boukou temwagnaz. Se seki nou pa konpran, ki promes la, mo'nn fini gagn li. Promes la, li semans, wi. E mo'nn fini gagn li. Mo'nn fini gagn li. Letan mo konport mwa koumsi mo pa ankor gagn li, li demontre ki mo ignoran. Li demontre ki mo ignoran. Ou kapav konn laparol de Die, me ou pa konpran. Konn li textielman, mo kapav sit li dan tou lang, mo kapav quote li, kouma mo le dir, me mo pa konpran. Se sa le problem. Mersi Zezi. Mersi Segner. Mersi Zezi. Mintnan, regard sa. Mo demann ninport kwa Bondie, hein, ninport kwa. Die donn mwa li an semans, an promes. Mo deza ena li la. Regard, regard sa proses la, la. Mo pa konpran. Kan mo pa konpran, mo pa konpran. Lediab vini, pran sa, li ale. Se enn lavortman. Se enn lavortman, la. Se mo sez ki pe avorte. Se mo lakaz ki pe avorte. Se tou seki mo demann Bondie pe avorte. Sa proses, lediab vinn pran lagrenn ar mwa, se enn lavortman. Se enn lavortman. Sa ki to le la, se mwa. Enn lavortman, se kiksoz ki deza existe, mo aras li. Nou tou kone se kwa enn lavortman. Enn lavortman, li pase kan li fini existe, e mwa, mo aras li. Mo demann Bondie enn lakaz, fini gagn li, mwa. Fini gagn li. Mo pa konpran. E la, mo konport mwa koumsi mo pena li. Mo konport mwa koumsi mo pa kone kan Bondie pou donn mwa. Li dir, "Tiens, to pa kone, donk li fini gagn li." Donk, mo pran li. Ki mo pe kre la, enn lavortman? Finalman, mo viv enn lavi avorte. Mo pa gagn sa zistwar la zame. Enn moman, ki arive, to pa gagn lakaz la, me non, mo gagn li. Non, to'nn gagn li, to'nn avort li. Bizar, non? Bizar, to'nn avort li kanmem. Me mo kapav pran kantite lexanp, mo pran 1 er, 2 er de tan a vous dire ceci. Mark 11, 23, 24, dir koumsa, kan to demann Bondie zafer, krwar to'nn gagn li. Krwar to'nn gagn li. Kan to demann Bondie zafer, krwar to'nn gagn li. Viv koumsi to propriyeter sa zafer la. Bon, 11, 23, 24 explik sa tre bien. Se enn zistwar kot nou pa konpran. Se sa le problem. Nou pa konpran. Me pou konpran la, fode ki Bondie, sa, li pa enn domenn ki mo kapav fer mwa. Non, mo kapav fer tou demars pou etidie, pou kone, pou ena konesans, knowledge, laparol. Sa se bon. Li le mo, se mwa ki kapav fer sa. Me konpran la, se zisteman nou priye. Si tou dimoun konpran, enn mervey. Si tou dimoun konpran. Mwa, mo donn enn zistwar ki fer nou reflesi, hein. Ki anpes mwa konpran? Ki anpes mwa konpran ki kan Bondie donn mwa, whilst mo ena so promes, mo ena li. Whilst mo ena so promes pou enn lakaz, pou enn loto, pou enn zanfan, whatever, mo ena li. Mo owner, mo propriyeter sa zistwar la, hein. Ki anpes mwa konpran? Se mo lintelizans. Se mo lintelizans. Mo pankor trouv li. Mo pankor trouv kontra la. Mo pankor trouv lakaz la. Se mo lintelizans ki rezone. Donk, ena enn problem avek mo lintelizans. Ena enn problem avek mo lintelizans. Mo amenn nou enn landrwa, montre ou kouma enn zistwar inn arive, kot nou gagn sa lintelizans. Mo amenn nou enn zistwar, montre ou kot sa nou gagn sa lintelizans. Mo pe koz ki lintelizans la? Lintelizans pou rezone kont laparol de Die. Kot nou gagn sa? Ousa a komanse, set intelizans de rezone kont laparol de Die? Regard. Letan Ev regard sa frwi la, li tann dir, li antann, lediab inn dir li, non, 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 tu mourras pas. Li antann. Li antann d'in kote Die dir tu mourras, li antann de lot kote tu ne mourras pas. Li inpe konfi. Elle est confuse la. Which is which? Ki bon la? Dieu a dit tu mourras. Lot di non, tu ne mourras pas. Regardons sa frwi la mintnan, kouma sa proses la pase, enn lot zour mo pou explik sa. Li trouve ki sa frwi la, nou pa kone ki frwi sa. Fo pa nou dir enn frwi. Lislam dir se enn pom. Non, non, se pa enn pom. Regardant sa frwi la, an regardan sa frwi la, li konpran ki sa frwi la, si li manz li, li dezobeir. Which mean li dezobeir, ki vedir li dezobeir. Pou aport li lintelizans. Li presie pou ouver lintelizans. Donk, pou aport li lintelizans. Seki fer, se seki li pa ti ena. Regardan sa frwi la, li panse, li dir, si mo manz sa frwi la, mo gagn lintelizans. Donk, tu n'avais pas au départ. To pa ti ena li o depar. Ok? Me de kel lintelizans li pa ti ena o depar, e de kel lintelizans aportera le frwi? Se bizar. Quelle intelligence elle n'avait pas et quelle intelligence elle aura en mangeant sa frwi la? C'est justement pour raisonner contre tout ce que Dieu dit. Ça, elle n'avait pas. Dieu pa donn li sa. Me la dezobeisans pou donn li sa. Li pou akerir li an dezobeisan. Se bizar, se bizar. Li pou akerir li kan li dezobeir. Li kone, li kone. Li trouv sa enn profi a gagne. Non, se enn domaz de gagn sa. Mo ti pou prefer viv san set intelizans. Me li swazir de l'avoir. Se vre? E set intelizans azordi finn vinn fer ki nou napa konpran laparol. Non, nou napa konpran. Pou sa bizar, pa bien konpran, nou pa konpran. Rahab pe dir li, later la pou zot. Pou zot, gagn promes. Pou zot, gagn promes. E kan enn promes, se deza gagne sa. Zot pa kone. Zot pa kone. Mersi Zezi. Donk, quel est le problème aujourd'hui avec les croyants du monde entier ? Quel est le problème aujourd'hui avec les croyants du monde entier ? C'est la compréhension de la parole. C'est si simple, la compréhension. Mo ti dir zot lafwa dernier, Adam inn pres li, li rakont sa so fam. San konpran. San konpran. Ev inn pres li avek lediab, still san konpran. Li dir lediab, Dieu dir, et cetera. Non, li pa konpran, se bon. Li pa konpran. Kan Dieu dir li, "Tu mourras", li pa konpran. Li pa konpran. Mo deza rakont zot. Li pa konpran ki sa ve dir "Tu mourras". Li kone, li kone ki sa ve dir "Tu mourras". Li kone. Lamor se kwa? Separe de Dieu, et cetera. Li kone. Me si li ti konpran, li pa fer li. Li pa konpran. Wi? Li pa konpran. Li pa konpran ditou. Mersi Zezi. Mersi Zezi. Ekout sa mintnan. Mo dir ki bann payin kouma Rahab konn sa mie ki sa bann Zwif la. Mo al pli lwin. Mo al pli lwin. Ki fer nou vreman onte. Lediab sit le Psaume 91 avek Zezi Kris. Ki li dir li? C'est pour toi ki'nn ekrir sa. Zet twa anba, kan li ekrir, whatever, whatever, lezanz pou protez twa. Li pe dir kwa la? Ebin li, si li ti apel li met, bon, pa kone. Kouma li ti apel Zezi Kris, li, lediab, Lisifer. Peu importe. Tu sais, monsieur, le psaume 91, c'est pour toi. C'est écrit, mais c'est pour toi. Lediab kone, payin kone, nous, on ne sait pas. Nous, on ne sait pas. C'est bizarre, hein, c'est bizarre, c'est bizarre. C'est la vie. Nous, on ne sait pas. On ne sait pas. C'est là le grave problème. Merci Jésus. Merci Jésus. Li inportan. Zot kone, ena enn, si mo get laparol de Dieu, li montre nou enn kantite kiksoz de verite, me mo antann enn siantis dir enn zafer. Misie la, li apel Misie Lipton, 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 enn zafer koumsa. Profeser Lipton. Li rakont enn lepizod, li dir koumsa, nou lekor, li fer nou viv dan lilizion. Li fer nou viv dan lilizion. Fo pa nou fer li konfians. Li fer enn long letid lor la, ena pa lor Facebook. Li rakonte kouma nou lekor anbet nou. Kouma nou lekor anbet nou. Set mal de tet, oubien set mal ki nou gagn kelkepar la, nou fini gagn lagerizon. Ena 2000 an de sela. Nou lekor anbet nou selman. E sa lintelizans ki nou gagne kan Ev inn rode, inn gagne la, inn donn nou sa an kado, kom leritaz, nou ankor pe profit sa lintelizans la, ki dir nou vremem, to ankor malad. Voilà le problème. Voilà le problème. Mo ti pou prefer mo mama ki apel Ev, pa dimann sa lintelizans. Li dimande, li fer mwa erit li, mo gagn sa, li, parski se mo mama sa. E zordi, mo vinn pli bet ki bet. Profeser Lipton, se enn siantis, li dir sa, nou lekor enn ilizion. Si nou dres nou, li explik sa la. Si nou dres nou panse, nou fer nou lekor sanze. Fer enn long letid lor la. Ki mo pe anvi dir? Mem lasians prouve. Mem lasians prouve ki si mo konpran mo panse, si mo kapav fer mo panse sanz mo kondision. Sanz mo kondision lekor. Sanz mo kondision mem, konpletman. Akoz samem ki Labib insiste, renew your mind, sanz to panse, refer to panse, sanz to panse, renouvle li panse la. Mo frer, mo ser, si enn dimoun konpran laparol, hein. Anou dir, mo donn enn zistwar. Anou dir, exanp, mo donn enn zistwar. Si mo leve gramatin e tanto midi swar, mo ale ek sa, mo pa dan sa zistwar. Mo pa dan sa zistwar la. Mwa, mo pe koz manti a momem. Non, mo pe koz manti, sa lintelizans ki mo gagne la. Mo pe bafwe sa lintelizans ki mo gagne la, e mo pa sipoze gagne la. Mo pe met o defi sa lintelizans ki mo gagne la, mo dir, to anplis, twa. Mo pe servi enn lot lintelizans. Dir mwa, non, mo fini korek. Mo fini gagn li. Kisannla krwar ki Bondie pou vinn geri nou? Enn move term, sa. Si mwa, Zezi Kri, mo ti konn Segner geri mwa. Mwa, non. Ena 2000 an de sela, mo sign enn kontra ek mo disan. Mo'nn avoy sa lakour, mo'nn met sa lame noter. Mo'nn ekrir to nom lor la. Get noter la. Fer li lir twa testaman la. To gerizon, get dat enn kou la, lor papie la, so komansman la, get dat. 2000 an de sela. Pa zordi. To trouve? Ena enn lantrennman ki bizin arive. Nou viv li ar lagrin la. Nou viv li ar semans la. Nou viv li a leta de semans. Kan nou lir parabol la, li fini par enn zoli zistwar. Enn semans prodwir 30, enn semans 60, enn semans 100. Enn zour, mo explike kifer 30, 60 e 100. Li konplike. Li fini par fri. Li fini par fri. Li fini par fri. Se nou fason de, Segner geri mwa. Demin mo vini, Segner geri mwa. Demin mo vini, Segner geri mwa. Enn moman done, li dir, me li pa konpran nanye sa pti la. Li pa konpran nanye, hein. Me, pa konpran nanye. Si li ti konpran ki li fini geri, li fini gagn lakaz la, fini gagn loto la, fini gagn tou, ti pou ena bann fri. Lediab ti pou les sa trankil, pa kav touse, li konpran. Sa zistwar, kone la, li bon. Me pli inportan, se konpran. E pa konpran avek lintelizans ordiner, sa, non. Non, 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 non. Kouma nou pou priye la, ki nou kapav, Segner, ansegn. Mo kontan kan David dir sa. Mo kapav sit on and on, hein. Mo kapav sit enn dizenn de verse o minimum. Enseigne-moi tes statuts. To pa kone? Pou lerwa, profet, to pa, non. Pa sa ki li pe dir. Mo konn li dan mo latet. Mo konn li textielman. Me Segner, enseigne-moi tes statuts. Enseigne-moi tes préceptes. Enseigne-moi tes ordonnances. Teach me, Lord. Enseigne-moi. Nou bizin ariv ziska la, la. Enseigne-moi. Enseigne-moi. Tre, tre inportan. Tre, tre inportan. Mersi Zezi. Nou lekor enn ilizion. Mersi Zezi. Regard sa. Sa la, la zoli. A la fin de karyer de Zezi Kri, 33 an edmi, e kek, li zwenn de, fini mor, resisite, et cetera. Li zwenn de disip lor semin d'Emmaüs. Konn sa tre bien, de disip d'Emmaüs. Bann la, bann Zwif. E bann Zwif krwar mwa, zot konn laparol de Die. Konn laparol de Die. Parski ou get Pier, pa al lekol. Me so predikasion, mwa, pa kone ki kantite konesans li. Ou get Etienn, kwaki li ti konn lir li. Me so predikasion, mwa, pa kone kouma li konn laparol de Die. Konn sa tre bien. Regard sa, regard sa senario mo met devan ou la. Zot inn konn laparol de Die depi lanwit de tan. Sa de disip la, la, hein? Zot inn veki avek Zezi 3 an edmi. Anou take it koumsa, 3 an edmi. Manze, bwar, tann li koze, trouv li perform, viv ar li. Fini mor, fini resisite, zot touzour pankor konpran Lezekritir. Touzour pankor konpran. Kotway Zezi dan laser, kotway laparol dan laser, pankor konpran. Se lerla ki Zezi Kri, vwala, dan 5 minit. Anou pran 5 minit, li fer sa sermon la. Mo pran 15 minit apepre la, mwa. Anou dir li pran demi erdtan. Dan demi erdtan, li fer bann la konpran Lazenez a Malaki, où se trouve Jésus. Dan demi erdtan. Anou dir sa de misie la ti ena 30 an. On ne sait pas, on ne sait pas. Les nou spekile. Ti ena 30 an. Anou dir zot al lekol depi laz de 10 an. Mo al lekol a 5 an. 20 an letid. 3 an edmi avek Zezi Kris. Still pa. Dan 2 er tan, li fer bannla konpran Lezekritir. Li rakont zot de la Zenez a Malaki. Lerla bannla dir, nou leker brile. La, to konpran la. La, finn ariv enn etap de konpran. Dan 2 er tan, dan 2 er tan, li fer sa. Bannla konpran. Bannla konpran tou. Konpran tou la. Ou trouve, nou kapav al legliz 120 lane. Me nothing sa, nanye. Konpran enn lot zistwar. Enn dimoun konpran laparol, li konpran laparol. Enn lot zistwar. E kouma mo dir se matin, nou gagn tou kiksoz an semans. E once ou gagn lasemans, li pou ou sa. Mo rakont zot, Myles Munroe dir enn zafer enn zour, vreman etonan, vreman zoli, li bon misie la. Donk, kone, tou kiksoz, se enn persepsion. Nou la rakont sa, apre mo vinn Myles Munroe. Mo donn ou enn foto. Mo donn ou enn foto. Levi pe regard mwa, li bien lwin, trouve, lateknolozi zordi. Li Bangladesh, me li pe regard mwa. Mo donn ou enn foto de Levi. Right? Mo donn sa, dizon, Pascal. Pascal dir mwa, "Ey, enn Canon sa, enn Kodak sa," nou pe parl de mark, de sa foto. De Kodak sa, ou enn Samsung sa, ou enn Huawei sa. E mo pa sit okenn non. Li rann mwa foto la. Mo donn sa Siva. Siva dir mwa, "E, enn long misie. Enn long misie, hein? Bien, wi." Mo pran sa foto la, mo donn Christophe. Christophe dir mwa, "E, kisannla sa? Ki sa fotograf la?" Emmanuel Flesch. Whatever, kan se fotograf, non, non, non. Nou trouv trwa persepsion diferan lor mem foto. Sakenn pa pe get mem zafer. Non, mem foto. Enn, kamera la inpresionn li. Lot la, li pe get misie la limem, enn long misie. Lot la, li pe gete, ki fotograf li fer sa? Pa mank enn bout lao, pa mank enn bout anba, pa mank enn bout akote, pa mank enn bout akote. Li dan sant, bien, bien kadre, enn siper profesionel fotograf. Trouve, se persepsion. Myles Munroe dir enn zafer interesan, li dir koumsa. Met enn lagrin pom dan mo lame, lagrin pom. Kone mo lagrin pom ete? Lagrin pom, bien tipti sa. Ki to trouve twa? Enn lagrin pom. Ah bon, to enn lagrin pom, ok. Bon, sa deziem dimoun, ou to enn pie pom. Si, hein, enn lagrin, enn pie. Ok. Bon, sa enn trwaziem dimoun. Mo trouv santenn de pom. Milie, enn pie pom gagn boukou pom, hein. Milie de pom. Ok. Bon, sa enn katriem dimoun. Mo trouv tou enn lafore. Enn orchard, kouma Angle dir. Mo pa tro kone kouma dir sa an franse. Enn verze. Enn verze de pom, de pom. Se la. Se la. Se la. Enn li trouv pom la. Enn li trouv enn pie. At least, omwin li trouv enn pie, li. Lot enn li trouv boukou pom. Pli gran la trouv enn orchard, enn verze, enn fore. Trouve? Kan nou get laparol de Die, nou bizin kouma dimoun ki trouv enn lafore. Nou bizin kouma dimoun ki trouv enn lafore dan so lame. Here is a forest. Ah bon? Li donn li time. Donn li letan. Enn lafore la. Trouve? Se sa problem la ki le krwayan ena, sa problem la. Mo ena enn promes ki dir mo bizin geri. Mo ena enn promes. Mo'nn fini trouv problem ki mo ena zordi, mo pena problem. Mo finn trouv problem ki pou vini pli tar. Mo finn trouv problem ki pase deryer mwa. Se zot solision, sa promes la. Se persepsion. Se kouma to trouv sa. Se persepsion. Si to get li ankor laparol, ankor enn promes, to ena enn problem. Ah, pa get koumsa li. Ah, bien, non, pou twa, se rien a voir. Zeriko pou twa. Kontrer, li pe sipliy zot, sov mo lavi, papa. Mo abitan de Zeriko, sov mo lavi. Fer enn ti kontra ar mwa. Zot propriyeter, bann la vinn propriyeter. Li pe vinn espione zordi. Li dir, non, non, zot propriyeter. Rahab rakonte, li dir, zis mo get zot pou tranble. Se latitid Rahab extra, hein. Akoz enn bann rezon ki fer li vinn granmer vizaz de Zezi. Enn bann rezon ki fer li gagn le sali. Hein, li sel gagn le sali. Anfin, li ek so fami. Nou bizin upgrade. Kouma dir upgrade? Pous devan. Pous devan. Nou nivo konpreansion. Nou nivo konpreansion. Se sa le problem. Mersi, Zezi. Pa fini. Zot kone ki Ester, avan li vini lerwa, donn li 2 an. Al aprann kouma met talon ot, high heel, al aprann kouma met rouz a lev, parski pran enn tifi brit la. Pran enn tifi brit la, amenn li la. Fer li vinn larenn. 2 an letid. Kour de 2 an. MITD. 2 an kour. Pa enn sel profeser, hein. Santenn de fam vinn la pou ansegn. Kouma et larenn. Santenn de fam vinn la pou ansegn kouma et larenn. Bann sa senario la. E kan li pare, bann la dir, se ok, aster la li korek. Li dir pou twa aster. E la, bann la amenn li avek lerwa. Le Saint-Esprit, lese par Zezi dan sa lavi la. Mintnan, pou fer kwa ou krwar? Li pou ansegn twa tout soz. Li amenn rol profeser, Lespri Bondie. Le Saint-Esprit, mo kit enn profeser avek ou pandan 2 an. Di, mo pran zis 2 an la. Mwa, 40 an, mwa avek li la. 40 an. 42 an, mwa avek le Saint-Esprit. Mo pran zis 2 an, mo kit enn profeser matematik avek ou. Mo pran zis 2 an, mo kit enn profeser matematik avek ou. Apre 2 an, ou pa kone 2 plis 2 fer 4. Ena enn problem. Ena enn problem. Wi. Ena enn problem. Ena enn grav problem. Atann, si 40 an, mo avek le Saint-Esprit, e mo pa ankor konpran laparol de Die, ena enn problem. Vous trouvez? Non, dimoun, kouma apel sa an angle, zot frekant legliz, zot church goer, frekant legliz. Me konn laparol de Die, konpran laparol, se tou enn lot zistwar. Konpran laparol. Ou pa konn sa. Souvan defwa, souvan defwa, souvan defwa, mo abitie dir ou koumsa, regard mwa, regard mwa. E bann frer la, ferm laport la. Ferm sa port, silteple, mo tifi. Regard. Souvan defwa, mo abitie dir ou koumsa, mo abitie dir sa. Si mo dir ou enn zafer, 40 an ou pou pa dir sa. 10 an ou pou pa dir sa. Sa pou reste. Mo pa kone kifer mo dir ou sa, mo pa kone kifer mo dir ou sa. Mo pou rakont enn zafer. Ena enn ser inn demann mwa enn friend request. Kone sa? Alor, mo pa tro konn li, me mo kone apepre, mo trouv li kelkepar. Mo kone legliz kot li, mo trouv li, et cetera. Mo dir, bon, ok, sa va, go. Mo akord li le friend request. Enn ti moman apre, li avoy mwa enn mesaz lor, ti moman apre, li avoy mwa enn mesaz lor Messenger. Li dir mwa, mersi, paster, et cetera. Bon, se bon, mersi. Li dir mwa, le 1er zanvie 1998, li ena 12 an anaryer. Li dir mwa, le 1er zanvie 1998, mo'nn ekout ou rakont enn mesaz lor maswar Dan, maswar Dan dan lame de Samson. Li, 12 an de sela. Ena 12 an de sela. Li pa'nn bliye mesaz la. Ou trouve? Mo pa dir li terib, non, mo pa dir sa koumsa li terib, non, mo dir sinpleman get sa, get sa kapasite, get sa pouvwar, get sa posibilite la. 12 bann ane ankor pe mazinn sa mesaz. Mo ti al lanterman mo belser, Elianson la, Beau Bassin. Bann gagn devan mo belser mor. Li asize dan lanterman. Enn frer aze, tre, tre aze, feb vreman, hein. Kapav ena 80 e kek. Kouma mo demann li, li dir mwa li ena 80 e kek. Mwa, bonzour, paster. Li, bonzour. E mo pe kone kisannla sa, mo pe retenir so nom selman. E mwa, paster, mo dir ou enn mesaz ki mo prese. La, mo pe koz 30 an anaryer. 30 an anaryer. Job 33. Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt. Li dir mwa sa mesaz la, net la, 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 la. Li rakont mwa sa mesaz ki mo ti prese, mo pa tro kone kot sa momem. Li ena Rosie la apepre. Se frekant legliz de Rosie. 30 an anaryer. Vous trouvez, la parole de Dieu en lui-même, li ena enn kapasite pou tenir dan nou leker, pou tase dan nou leker. Li ena enn kapasite. Me se pa fer, hein, se Dieu ki fer. Me demann enn dimoun ki fek ekout mwa koze la, dan 10 minit apre, li gagn. Se ase drol. Se ase drol. Zis pou dir nivo konpreansion. Mo pa dir sa de ka mo ti dir, li konpran ki dimoun. Non, me se sa, mwa. Mo dir sa kapasite ki laparol ena a fer. Wi. Mo ankor mazinn, ena 42 an anaryer, mo premie mesaz mo fer, mo ankor mazinn. Koumsi yer. Mo frer, mo ser, ena, nou pe perdi boukou zafer, nou pe perdi boukou zafer. Ena enn nivo bizin arive kot nou konpran. Kot nou konpran set parol. Mersi Zezi. Mersi Zezi. Mersi Segner. Napa donn lediab sa plezir fou pou vinn anlev sa a leta lagrin, a leta de semans. Non, non, non. Gard mo semans la. Mo fini konpran mo semans. E si to konpran, li pa pran. Si to konpran, li pa pran. E kan semans la la, li pou prodwir fri. Wi, li pou prodwir fri. Donk, ena enn zistwar se matin, mo anvi nou konpran. Zis Bondie kapav fer sa. Fer ki sa parol la, nou konpran li vremem. Fer de sort ki nou konpran sa parol ki nou lir, ki nou ekoute. Fer de sort ki nou konpran. Tre, tre bien. Li pa sifi pou konn li, hein. Seki sit Labib la, sa, ena pa kouma site la. Li pa inpresionn mwa, mo sit Labib par ker, pa ki mo pa tro kapav sit boukou verse par ker, mo kapav sit de trwa de boukou. Ena ki fer li mie ki mwa, mie ki mwa. Me kan ou get Labib, mo dir, li pa konpran. Bon. Li sit 50 verse an franse, siper. Parski Labib, li pa konpran. Konpran enn zafer inportan. Konpran enn zafer bien, bien. Eski nou konpran sa, frer? Nou ena 15 minit devan nou. Ziska 10 er mwin 15 la. Eski nou atann lagras de Die fer nou konpran la? Wi, fer nou konpran laparol. Mo kontan sa etap kot Zezi Kris dan dernie tan fer bann la konpran, konbien liv la, de la Genèse à Malachie. Bann Bondie nou dir. E bann la imediatman dan limie tan, dir, ay, nou konpran. Nou konpran Lekritir de la Genèse à Malachie. Dan dernie tan, les Bondie explik nou Lekritir. Amen. Les nou priye pou 15 minit. Alelouya. Se matin, mersi pou set reynion de priyer, Segner. Mersi pou set reynion de priyer, Segner. Mo loue twa. Mo loue twa. Mo dir twa mersi. Ki ena enn zistwar ki mo anvi Segner notre Dieu pase dan lavi de sak anfan de Dieu de set legliz. Non selman nou enn kikenn ki lir laparol de Dieu, me nou vinn enn kikenn ki konpran laparol de Dieu, Segner. Pli gran linportans, se konpran. Mo etone ki Rahab konpran, Segner. Mo etone ki lafam kananeen sirofenisien, li konpran. Le santenie romin ki donn mwa enn mo, mwa, li konpran, Segner. Li konpran. Permet mwa konpran Lekritir, Segner. Permet mwa, Segner notre Dieu, trouv entre les lignes, de lire entre les lignes, Seigneur. D'avoir cette connaissance, Seigneur notre Dieu, de ta parole. David pou ena rezon pou dir, Segner, ansegn, li konpran ki personn pa pou kapav fer sa, li bizin priye pou sa. Akoz sa, li demann twa, ansegn mwa tes statut, ansegn mwa tes presept, ansegn mwa tes ordonnances. Mo anvi aprann, Segner. Mo anvi konpran. Once mo konpran, Segner notre Dieu, mo pou azir diferan. Li vre ki, Segner, mo finn akerir enn lintelizans ki zisteman zwe mwa bann tour, ki fer mwa rezone. Me kelkepar, lapot Pol pou dir, detrir bann forteres. Detrir bann forteres, Segner. Ranvers bann rezonnman. A wi, mo ena konpran, Segner. Seki bann rezonnman, zot mo bann andikap. Apartir zordi, Segner, mo pou aret rezone. Mo pou pran twa o mo, Segner. Tou seki to'nn dir, mo pou pran li o mo, Segner, mo Die. E mo kone se sa laverite, Segner. Pena lot verite. Li vre ki Adan e Ev, zot ti viv avek de verite. Enn verite ki vinn de Die e enn verite ki vinn di diab, e ki an verite, se pa enn verite. Me zot fer enn swa. Mo pa le fer sa swa la zordi, Segner. Wi, Segner. Kelkepar, to pou dir enn zafer ki interesan, Segner. Si to lizie li sinp, to amenn tou kiksoz dan bon lord. To kondir tou to lekor, to dir, Segner. Seki mo konpran, Segner, si mo get ek enn sel lizie, mo lizie li sinp, mo get zis to parol, mo pou kondir mo lekor, mo lavi, mo fami, tou dimoun ki kotwaye mwa. Mo pou kondir tou bann dimoun la, Segner, dan laverite. Pena lot kiksoz apar to parol, Segner. Pena lot kiksoz apar to parol, Segner. To parol li kapav sanz lavi dimoun, Segner. To parol li kapav sanz lavi, Segner. Mersi, Zezi. Mersi, Segner. Kan mo get enn lagrin, Segner, mo trouv enn lafore, mwa, Segner. Mo trouv enn lafore. Wi, Segner, mersi. Seki to'nn donn mwa dan mo leker, se enn semans, Segner, mo Die. Enn promes. Pa boukou dimoun ena promes dan zot lavi. Set promes, nou pa donn sa tou dimoun, se a to zanfan. Mo parmi bann dimoun ki privilezie, se to zanfan. Parski to'nn dir, Segner, toutes les promesses de Dieu, li wi an Zezi. Oh, Segner, mersi. Mo pena zis to promes, Segner. Me mo tann dir li le wi. Wi, le wi. Wi, to dir wi an toultan. Mo ena to promes, e to reponn wi deryer la. Li dir, wi, mo pou donn twa sa. Mo deza posed mo gerizon. Mo deza posed mo labondans. Mo deza posed, Segner notre Dieu, mo bon sound mind, Segner. Pa mo sound mind, Segner mon Die. Mo ena enn panse tre, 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 tre kalm, Segner mon Die. Mo ena mo lape, mo an parfet lape, Segner. Mo dan parfet lape, Segner. To kone kifer, Segner? Parski enn zour to dir, je vous donne ma paix. Je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Wi, Segner, mo ena set lape de Zezi. Mo rezwir mwa se matin. I'm a happy man, Segner mon Die. Mo enn om ere. Mo enn om ere, Segner, parski to parol deklar sa, Segner. Wi, Segner, mo align mo lavi avek to parol, Segner. To bon, to mizerikordie, Segner. Anplis, to avek mwa toulezour. ziska lafin dimond. Ki pli zoli lavi ki sa, Segner? Ansegn sak kikenn, Segner, notre Dieu ki la ce matin, set verite, Segner. Afin ki nou napa aval okenn mansonz ki vinn di diab, Segner. Ki nou deklinn tou mansonz ki vinn di diab. To pov, to malad, to malere, sa se pa mo idantite, sa. Wi, se pa mo idantite, sa. Pa mwa, sa. Se pa mwa. Mo diferan, Segner. Mo le tanp di Sintespri. Mo konpran, Segner. Mo konpran. Mo ena avek mwa tou Latrinite, Segner. E anplis, Segner, to pa dir mwa ki to res dan mo lespri ou dan mo nam, me to res dan mo lekor, Segner. Segner, seki fer, seki mo lekor avek lamaladi pa kapav koabite, Segner. Vwala seki mo konpran. Le Père, le Fils, le Saint-Esprit, mo lekor le tanp di Sintespri. Mo lekor pa kapav ena lamaladi, Segner. Li pou inbesil de mo par pou krwar ki mo lekor malad. Non, Segner, mo lekor pa malad. Mersi, Papa, mo loue twa. Mo loue twa se matin, Segner. Ki sa konpreansion la, li infiltre sak kikenn, Segner. Ki sa verite la, li ekrir lor latab de ker de sak dimoun, Segner. E ki zot souvenir zot pandan lontan e lontan, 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 Segner. Ki set parol, Segner, de se matin, li vinn inoubliab, Segner mon Dieu. Nou bann zanfan de Dieu. Nou bann zanfan de Dieu. Mo pe imazinn mwa kan santonie romin pe retourn lakaz kot li, Segner, li ena zis enn parol. Me pou li, li ena lagerizon de so serviter. Parski kan li rant lakaz, serviter la geri. Se lamem soz azordi, Segner. Nou ena to parol. Me dir mwa, bienneme, to swete ki mo prospere a tou zegar. Donk, mo pe prospere. Donk, mo deza dan laprosperite. Mersi, Segner. Laverite, li pou touzour triyonf mansonz, Segner. Nou pou amenn sa a larealite, Segner. E mwa, si mo demann kiksoz, krwar mo gagn li, mo pou viv koumsi mo gagn li, Segner. Se matin, Segner, mersi. To permet sak kikenn, Segner, a konpran set gran verite ki ta parol, Segner mon Dieu. Segner, mo rann twa gras. Mo dir twa mersi. Li pa enn zistwar ki enn dimoun geri, enn lot pa geri, Segner. Enn zistwar konpran, Segner. Si tou dimoun geri, si tou dimoun konpran, tou dimoun geri, Segner. Segner, mersi. Mo rann twa gras, Segner, par le Saint-Esprit. Se enn reynion priyer se matin. Si mo pe demann twa sa, Segner, se parski mo konsian. Kom David, Segner, ansegn nou to parol. Ansegn nou to parol, Segner. Permet nou konpran, Segner. Permet nou konpran, Segner. Permet nou konpran. Wi, Segner, lasemans, lapremier semans, li tom lelon di semin. Li ti ena so potansiel pou reste. Li ti ena so potansiel pou prodwir. Me pa finn konpran, Segner. Pa finn konpran kifer, Segner, parski seki sa semin la reprezante. Ena tro, Segner, enn va-e-vien, Segner. Ena dot panse ki traverse. Papa, mo loue twa. Ekler nou, Segner. Ekler nou dan to parol. Wi, Segner, mersi. Ekler nou dan to parol, Segner. Grav sa lor latab nou leker, Segner notre Dieu. Ki li sorti lor paz de Labib e li grave lor latab nou leker, Segner. Grav li se matin. Pou zame bliye, Segner. Mo fini geri. Mo fini prospere. Mo deza dan lape. Mo pa mank nanye, mo pou behave like this. Mo pou krwar ladan, Segner. Mo pou konport mwa koumsi mo deza, Segner, kikenn ki beni, Segner mon Dieu. Mo bann demann, li pa pou Segner notre Dieu pe mandie, mo dipin avek mwa. Non, Segner. Mo ena tou an abondans, Segner mon Dieu. Mo enn anfan de Dieu. Wi, Segner, mersi. Mo asiz a ladrwat de Dieu. Wi, Segner, se enn ont. Mo asiz a ladrwat de Dieu. E mo konportman kouma enn mandian devan twa. Geri Segner, donn Segner, geri Segner, donn Segner. Stop. Mo amenn sa Segner. Mo asiz a ladrwat de Die. Mo rapel mwa, Segner, le zour ou Zezi Kris dir a lafam samaritenn, si to ti konn le don de Die. Oh, quelle pauvreté en connaissance. Si to ti konn le don de Die. Segner, mo anvi konn le don de Die. Wi, Segner. Mo pa anvi res sa mank de konesans la, Segner. Seki fer lafam samaritenn, ena miltip kestion, plizier kestion, se mank de konesans. Mo ariv konpran kan Oze dir, par mank de konesans, mo pep li perir. Tro boukou anfan de Die li perir azordi, Segner. Tro boukou anfan de Die. Zot pe vremem perir, mo Die. O Segner, mo Die. Kan bann disip kriye, "Sov nou, nou pe perir." Quelle honte! Quelle honte! Wi, Segner. E to montre bannla ki se pa sa, Segner. Lorski to kalme latanpet, wi, Segner, zot inn trouve zot pa pe perir. Se enn kri vreman inbesil, Segner, mo Die. Tou seki mo anvi zordi gramatin, Segner, se ouver Lezekritir, Segner. Ouver Lezekritir. Kouma to fer sa pou bann disip d'Emmaüs, refer li pou nou se matin. Ouver nou lintelizans. Ouver, Segner, notre Dieu. Mersi, mersi. Mo loue twa, Segner. Mo donn twa laglwar, mo pe priye se matin. Liaraba shekaba. Lebrodo shekaba. An espri, mo rann twa bann exelan aksion de gras. Mo dir laparol de Die. Segner, mersi. Mersi, Segner. Mo konpran, Segner, mo Die. Mo konpran. E mo pe touzour konpran, Segner. E mo pou touzour konpran laparol, Segner. Loshe labra. Wa lahida, wa farida, wa mashaha, wa marika masondo, yela manda, embrodoseka, yamasondo lebe wenda labazika, yala makando robozika emekanda, embrodosili blanda labasheda blanda, lia labanda labasike mendo lobozeka, lia labasheke mendo lobozeda, onde lebeshike mendo lobozeda, lia labasheke mendo lobosili branda, lia labasheke mendo loboseda, wala fanta, wala masika, wa mazika, wa brana seda, blanda labazida. Ansegn nou, Segner. Ansegn nou, Segner. To bann presep, to bann ordonans, to bann stati. Ansegn nou, Segner, mo Die. Ansegn nou, mo Die. Ansegn nou, mo Die. Wi, Segner, ouver nou lintelizans. Les nou konpran, Segner. Dan sak promes de Labib, Segner, mo Die. Dan sak promes ki to fer mwa, Segner. To promet mwa enn long lavi. Se pa lamaladi ki pou vinn efrey mwa lamor. Se pa lamaladi ki pou vinn dir mwa, "Bonzour lamor, vien." Non. Non, Segner. To koz mwa rasazie de zour. Which one mo pou krwar, Segner? Sala mo pou krwar ladan, Segner? Seki lamaladi pe dir? Non. Mo deside, mo deside zordi, Segner, pou krwar ke to parol, Segner. Donn mwa long lavi a mwa, Segner. Wi, Segner, mersi. Rasazie de zour. To koz mwa lablanch vieyes, Segner. Vwala seki mo pe atann. Vwala seki mo deza ena. Mo pa pe atann, mo deza ena. Mo deza ena. Wi, Segner, mersi. Mersi, Papa, mo loue twa. Mersi. Mersi, Segner. Tou kiksoz pou al bien avek mwa, Segner. Tou kiksoz pou mars bien avek mwa. Parski mo ena lavi de Die. Lavi de Die, Segner. E nanye o mond, Seigneur notre Dieu, pouri cette vie de Dieu. Inposib, inposib, Seigneur. Inposib. Mersi, Seigneur, pou lekor, le tanp du Saint-Esprit, Seigneur. Ouver nou lizie pou nou konpran sa, Seigneur. Ouver nou lizie, Seigneur. Napena ni lamizer, ni lamaladi dan nou lekor, Seigneur. Pou nou louwe twa, Per. Se enn mansonz ki nou pran du diab, ki nou avale du diab. On est pauvre, on est malade. Non, Seigneur. Non. Non, se pa la ki mo sistem. Se pa la ki mo debout, Seigneur. Tou se bann idantite la, se pa mwa. Jean-Baptiste pou dir avek rezon, Seigneur, je suis ce que Esaïe dit de moi. Voilà ce que Jean-Baptiste pou deklare. Parski bann la demann li, qui tu es, toi ? Li dir, seki Esaïe dir lor mwa, se seki mo ete. Mo ete seki Labib dir lor mwa, Seigneur. Mo ena seki Labib dir mo ena, Seigneur. E mo kapav fer seki Labib dir mo kapav fer, Seigneur. Wi, Seigneur, mersi. Mo pe idantifie mwa se matin, Seigneur, avek to parol, Seigneur. Personn dir mwa le kontrer, Seigneur. Mo pa mars dan le kontrer, mon Dieu. Mo lafwa dir mwa, Seigneur, mo ena tou an Zezi Kris. Mo ena sinpleman tou, Seigneur. Tou an Zezi Kris. Mo dan lape, mo dan lazwa, mo ena tou, mo ena tou, Seigneur. Mo mank rien, Seigneur notre Dieu. Mo konble se matin, Seigneur, parski to parol deklar sa, Seigneur. Mo paret fou o mond, Seigneur. Wi. Mersi, me kanmem, je suis pas fou, Seigneur. Mo konpran seki mo pe fer. Mo devan twa se matin, Seigneur. Mo anvi dir twa, Seigneur, mersi. Set konpreansion, sa knowledge la, Seigneur, sa konesans la, li pa vinn dezom. Li pa vinn de bann lansegnman, Seigneur, lor set ter teres. Me li vinn du siel, Seigneur mon Dieu. Mo le et ansegne, Seigneur mon Dieu, mersi. Donn lesla le Saint-Esprit, Seigneur. Donn lesla le Saint-Esprit. Mo loue twa, Per. Mo loue twa, Per. Mo loue twa, Per. Mersi dan le nom de Jésus-Christ. Mo rann twa gras, Seigneur. Ki sa kikenn sorti la, Seigneur, li trouv li enn poseser de la gerizon e non pa enn mandian de la gerizon, Seigneur. Mo pa pou beg pou la gerizon, Seigneur. Ena 2000 an de sela, Seigneur notre Dieu, to vers to disan, Seigneur, afin ki mo et geri. Se matin, mersi, Papa, mo loue twa. La gerizon, li pou tou dimoun ki la zordi. Seki mo trouve pa inpresionn mwa, Seigneur. Mo napa mars par lavi, me mo mars par lafwa, Seigneur mon Dieu. Wi, Seigneur, mersi. Mersi, mon Dieu. Mersi, mo konpran to parol se matin. E mo napa pou les lediab anlev lasemans de mo leker. Me lasemans ki pou prodwir 30, 60 e 100, Seigneur. To bon, to Lalfa, Lomega. Vwala, Seigneur, le Dieu ki mo pe servi. To dir mo ena enn diferans ant mwa ek lemond. Mo krwar ladan, Seigneur. E se matin, mo kre sa diferans la. Wi, Seigneur, mersi. O rama seke me, limbro de sela bra, lialaba konto robo zeta, amasone, yelamanda, albahila, walfahila, wamashiri lebaranda, yekamasonde rebe kwenda, yelbasheke me tolobo zidi branda, noseke me tolobo zidi branda, nisheke me torobo zidi branda, lebrana sele manda, o la branda la masike menda, lembrono seke menda, ribasheda blanta la bazeta, lambrana seke menda. Mo lespri, mo lespri an priyer. Mo lespri an priyer, Seigneur. Mo lespri an priyer, Seigneur. O rabasheke menda. Mersi, Seigneur. To dir lanz de Leternel, li kanp otour de ceux qui te craignent. Bien des fois, les enfants de Dieu pa kone, Seigneur. Non, nou pa kone. Me ki zordi nou kone, Seigneur. Ki zordi nou kone, Seigneur. La parole de Dieu dit, Seigneur, ki mon anz trouv to fas toulezour, Segner. Segner, se verite. Realiz sa dan nou lavi zordi, Segner. Ouver nou lizie, Segner. Zet bann lekay, kouma lapot Pol, Segner, bann lekay tonbe. Azordi, Segner, donn mwa enn parfet vi, san lezekay, Segner, de te voir, de konpran, e Segner, notre Dieu, de fer de progre, Segner. Lo selebeka, lianama sente, lebezi kamanda, lambrana sekemenda, rimboro sili branda, lama sela branda, lambrana sekemanda. Labib dir, Segner, mo pe koz langaz dezom e dezanz. Li enn vre mervey, Segner. Li enn vre, vre mervey, Segner. Mo kapav priye an lang, Segner. Si mo kapav fer sa, ki kantite inbesil mo kapav ete pou krwar ki mo ankor malad, Segner. Mo pe kapav mouvwar dan lemond spiritiel. Mo pe kapav priye an lang, Segner. Deza enn sign, o Die. Wi, Segner, mersi. Wi, Segner, mersi. D'être enfant de Dieu. D'être enfant d'Abraham, Segner. Konbien to bon. Ouver nou lizie, Segner. Ouver nou lizie, Segner. Les nou konpran to parol, Segner. O Zezi Kris, mersi. Mersi, Segner. Amen. Nou vini semenn prosenn, mo pou vini ek enn, mo pou explik enn verse ki dimoun inn mal konpran ziska prezan. Bien mal konpran. Nou fer enn pli gran mirak ki Zezi Kris fer. Bien mal konpran. Mo bann kiksoz ki zame nou tande, semenn prosenn. Fer enn etid bien aprofondi lor la. Nou trouve ki kantite ki enn anfan de Die. Nou pou konpran sa. Amen. Nou met debout ansam. Nou prepar Lasint Senn. Nou sant avek lakoral.